Де дерг Хурма-Сире кадровый изменени я аьлла, паччахьо елла поручени ю вайна, Мухьаммад Шайх-Мансури цӀийнах волуш, таханчул тӀаьхьа, Дала мукъ лахь, Шайх-Мансуровский районехь префект вора. Шайх-Мансур вай первый имам Кавказа хилла, массо а агӀор къа а хьоьгуш, Делан некъа тӀехь Далла дуьхьал дӀавахана ву. Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Мухьаммад вайн накъост волуш, наха лоруш волуш, нахана везаш волуш, нехан хьашт тхоьга иштта хӀокху хӀара эшара тхуна, хӀокху нахана хӀара ала гӀар бохуш, тхоьца взаимодействие еш, белхаш беш хьавогӀуш вара хӀара, хьуна Дала дӀа беркате йойла. Цигахь хилла волу Аслан Ахматовский префектуре дехьа воккхур ву вай, Ӏарби правительстве дехьа воккхуш ву, цо болх Дала беркате бойла, Дала дӀа беркате йойла. Уггар хьалха вай паччахьна Дела реза хуьлда лаьа вайна иштта вай дӀабахана болу къонахоший, вай яхь йолу къонахоший сий деш, церан тӀаьхьенна болчу иштта нехан сий деш, массо а агӀора хӀора дийнахь кхиамашкахь совдовлуш, иштта дӀадохуш ду вай. Шайх-Мансури, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цуьнан тӀаьхьенах а волуш волу, цуьнан цӀийнах а волуш волу Мухьаммад Шайх-Мансуровский глава района хӀоттош хилла, иза вайна историческом плане чӀогӀа значимый хӀума ду, доккха маьӀна долуш хӀума ду. ХӀунда аьлча вайна ма-хаъара, Шайх-Мансур первый имам Кавказа хилла, эмца ша гӀаравалале, хӀокху дуьнен тӀехь ша вовзале, Нохчийчохь дин дӀахьоьхуш, дин чӀагӀдеш, дика Ӏелин стаг волуш, Делан гергара стаг волуш хилла ву. Шен хьекъалца, шен ирах-кхетам хиларца дуьнен тӀехь гӀараваьлла хилар, иза вай къоман боккха юьхькӀам бу. Шайх-Мансури муха ларам беш бу аьлча, тахана вай республикехь паччахьо, Дала дукхавойла, Рамзан-Хьаьжас, Шайх-Мансур хьаваьлла меттехь, эцу юьртахь ша санна хазниг дан а дуй те аьлла, Шайх-Мансури цӀарах дина, дӀахӀоттийна доккха хаза маьждиг ду. Шайх-Мансур цӀарах район ю гӀали чохь, столица республики. Ша председатель волуш махкахь государственная комиссия а кхоьллина, дуьнен тӀе массо а архивашка дӀасабохучу белхан накъостий болу Шайх-Мансури истори цӀа яхьаш верг, цуьнан истори хӀокху цӀахь дӀайовзуьйтуш верг, Шайх-Мансури сий дар хӀокху цӀахь даржош нахана довзуьйтуш верг, иза вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дала дукхавойла. Вай кхийолу историко-культурное наследие восстанавливать ярехь, иза юха денъярехь, и нахана йовзийтарехь беш баккхий белхаш бу. Таханлера хӀара де оцу юкъа догӀуш ду, хаза новости вайна и, вай хазахетарца и тӀе а лоцу. Дела реза хуьлда паччахь Рамзан-Хьаьжас префект Шайх-Мансуровского района хӀоттий, тхан вари ден цӀарах районе балха вахар цхьа дозалла ду суна, паччахьо хӀара санна болу тешам балар иза а дозалла ду суна, хӀара Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь къахьега иза а дозалла ду суна. Дала мукъ лахь, хӀокху некъахь къахьега нийят ду.